Boleh atingan dihita nomor kubu di Jolo Jagung nomor 1 nomor 2 Sigonggong Nasa Pamisino. Amang permisi nami. Gabi memang gabi. Ada orang suruh pasar tami tu hamuna pinggap padukunan on. Padung hamuna jo uni-uni ngamunai aso bege hami. Mau lihat ya Mama, saudari pe wasat time atau hamuna pinggap padukunan on. Nalego komuna di Blau Sadarion pinggan mahot hok matutu barita gabi hok barita horas marisi harbui pir harbui si horas harbui si libur pirma pokki bal pasalama pirma tot diri hita saluhuk na sisada hasuhuton dinak kamarullah Sadarion lujuna tapana mota jalan torok maka paparan napura tiar napura moliate tiar mabang gabi tir maparorasan moliate manemat tan martua bata dia manggonggomi hita saluhuk na kana tinopana ringgi si buah-buah. Gabi matutu jala horas pargus sinami. Diari nauli, diari nadenggan, di Jolo Jagung nomor 1 nomor 2 Sigonggong Nasa Pamisino. Lunga pasata itu hamuna, pingga putih, pinggan nahok dudulanna. Sai hok matutu dihami panggabean hok mana perhorasan. Jala putih suhaliapan, putih suhali purpura mahami tutu, namang ulahon. Suang songonima, dohok boras seribu-ribu, boras si piritodi. Asa pirmen na poki bahul-bahul pasalongan dihami pokparan do punami raja sibarani suang songoni pokparan do punami si Bartano naik gorengen asang giat matutu pirto dinami jala luju-lujuma dohot angka pangomoan suang songoni manang nakurat tiar napurang mauleate dohoron nai matutu songon hata ni si dua-dua asa napurang main na tano-tano ranking masih ranggongan dihami pokparan do punami si Bartano naik gorengen tumpiak kabaran nami pada daw anggotot dinami hok mamar sigong suang songoni manang ringgit si dio suara pinatupan ni pamaretta si palas rohanya mataraja suang songoni nang inatta sorry pada siang dia ma asiruhanya matta dewata nomor 2 asa makirap siya na daw maju siya na jono diak karejeki dohok las ni roha dihami popara dukung nami tarlubumi ma bona hasuhuton di bagasat tikon asa ari na nihubul nagabi di partikan oma di hamuna parmusin nami nanao paskaton nami ima songon adat sulang-sulang pahokpu tura jai hula-hula nami marga sitorus ima laklakna ima unokna ima hatana jalai mana nidokna mau lihat ma di hamu hasuton nami di tumpahya putra nomor 2 batama Tuhan di batana tulu manupahi ulaut tadi Sadarion sonang suhari ribuan terlumubi manuai di napasaha apalah hasuhutok bolon dohono masong nirot na tua asa anggiat ma di tumpahya putra nomor 2 bata dia kapahok punong adong ipe ditabai ma itu tu martin dohona lagi martin boru marhidehun ulaut tadi Sadarion songonima hatana songonima sahana amang hasuton pamit tagodang mahamu di 2 godang muna main hamil manggohi parjolo pademuna dos rohata parmusin nami udah kan lauk bergewas kami majolo hasurungan nami doh perhan nami amang ya gabi tadi itu habis barani
amang pande nami Gali mga. pande na ho dito na ro amang na sumarlak bota na pasak dundang ho bar tutuna ni debata langit amang unang tarobo manat unang terlisir biru ni ulaon unang adong na mirmir ala udok kali kataon dua mang ulom munon tayang baron nami ro hamu asa putih suhali apa kamu putih suhali purpuran di nama ulahon uloton suang-suangi mana kami poparan yopung nami Raja Sibarani suang-suangi na poparan yopung nami si Partano na imorkin anak boru beri bebere nadong diinganon di jolo jauh nomor sak nomor tuon si gonggong nasa pangisinon di bagasalas di roha rohami rakdo pangulani huria membuat tonak caron na kain di nama buka sandia matutu hata ni inat tapat deta do situa na kani nagabi palito hati uro ni dihami tukok nami di dalam di jala sulu nami mai di dalam nagola Ih, matuto. ayo luhur damang ma tume batasi tulusana mau lihat mama las dorohan namin ang kami rakdo inang pandita do situa di nama bantu acarai ima sian huria haka di gibangon asal hono nami waktu tu songon hata ni situa tua mololau tu hepata unang lupa mabersilua asa horas inat tapandita suang songoni manang do akasitua alani amang pande nami alu ma tu pangula di huria lihat mama adong hatan situ tua na wadokon baris-baris ni gajen na dirura pangalawan molo marsuru raja tok kadodang olowan molo ni olowan dapok mak kapangalawan songi batutu hami Raja Sibarani siang dia batutu dapok pangamawak kami tuduluan naryo alani amang pande nami agwa luong matwa maskaraja inatta sori bada naliak nalulo na adong dison mau lihat mama pada nami ada orang sudi gula-gula hondamang lehek jolo hitam katai mengirutun hata leoputta si jolo-jolo tubuh bolo kontang mula-mula dituju don putta mula jana bolo opuraja mula-mula opuraja mulana nama jadi usaluhna tak binoto na ujungna ido nama jadi kita tolma jalan diupuson hosa ngulun laus ribur jalan badian kami piamang dison keluarga Sibarani dak namanya saadat kami nalau pahoton do lapati bohosa asalam ripas ya kami lungah lah Kristen nong belgado kami amang di inganan jadi lagi amang pande nami ada orang suri mula-mula hondamang dolo nami matutu soun hatan upasa siajur mula tompa mula ni siajur mula tompa na madopakok na madudal ho kasuduton madopakok patoba mula ni namar ludu mula ni namar hosa alani amang pande nami baik namang ma godang mula-mula lausaluma tu godang soba jadi di hamuna amang boru nami andong lenon nami do partikiat to hamuna te di bahasa tikion kami maju hula-hula muna mangaliat ate amang pate nami Gali mga. binuat tadolia tinna lawa baik tiga pasu kami keluarga Sibarani yang mangaliat angiat dapot akka pasu-pasu asaga birset dari napuran senakola di bibir dodaina di tolona do tabona baik mamang arang-arang dairi asa mangaliat kami di bagasan las neroha
Mau lihat bang pada nami jadi oke dihita anak paru main manang paniaran di siwarani siwaya na pumudi bagasat tikion ala di bagasat tikok mahita nanaing marsyo lupulopan patuduo las nirohatta